Ffwrdd ni felly y rownd yn nesaf yn y veteraniaid y gystadleuaeth i'r hogiau rhwng hanner cant a 60 oed. Ydy hwn yng nghanolfan gneifio Meirion. John Frogat o Loegr ar stondi 2 ar 3 yr anfarwol. Nicky Beinon fydd na dipyn o her rhwng y ddau yna. Frogat oedd yn ail llynedd, Nicky Beinon oedd yn fuddigwr. Wedyn Hedd Evans o ardal Llanuwchlyn o gyffiniau'r Garneddwen yn fanna ar 3 ac wedyn Rheinald Hughes ar 4. Da ni wedi gweld Rheinald yn cystadlu gyda'r gwelleiddiau ac yn aelod o Garfan Cymru gyda'r gwelleiddiau. Yna 3 oen yn y gorlan. Dipyn o edrych ymlaen ar gyfer y rownd yma, dwi'n credu y ddau hen law, John Frogat a Nicky Beinon yn herio ei gilydd ac mynd trawiad am drawiad. Ond ar hyn o bryd, da ni'n canolbwyntio ar Rheinald Hughes. Mae'r sylwebwyr yma'n hyn wedi bod yn tynnu goes o'n deud y dylai fod gneifio mwy efo peiriant. Mae o llawer haws na creifio gyda gwella. Ond dyma ni rwan lawr yr ochr gyntaf yna. Mae Nicky Beinon yn bythol wyrdd ac yn gneifio'r eithriadol o daclus. Ac fel y dydodd o ddau ddoe pan o'n i'n gyholi, oedd o'n meddwl arafu long time, you know, you're a long time dead, meddwl o. So dal ati di Nicky Beinon. Diolch yn gallu gweld o un llyged ar ôl ychydig o anhawster rhyw 5 mlynedd yn ôl. Mae'n eithriadol be mae o'n gallu wneud. Mae o'n gallu cneifio heb weld o gwbl. Mi welson ni y perfformiad yna llynedd yma yn y sioe fawr fel rhyw her arbennig ar y diwrnod ola yma. Ar ddau wedyn John Frogat y tiwn yn mynd lawr y bol yma jyst yn clirio allan ac yn taflu hwnna o'r neilltu fel bod o ddim yn sefyll arno fo ac yn llithro. Wedyn lawr y goes na fo Hedd i hwn. A cofiwch, gwlan sydd dan sylw gennon ni fan hyn. Mae gwerth mawr o hyd i'r gwlan. Mae rhaid i ni gneifio'r defed yma mwyn i lles nhw, ond mae rhaid i ni drio cael mwy a mwy o werth i'r gwlan sy'n cael ei fasnachu'n fyd eang. Dyna'n problem ni, lle mae'n wyn ni'n cael ei gwerthu yn bennaf i mewn i Ewrop, a dyna pan bod rhaid i ni gael y masnach yna'n gweithio i Ewrop wrth gwrs. Ond ar farchnad fyd eang, does a ddim cystal pris ac y dyle fod yn sicr i wlan ar hyn o bryd. Mae eisiau hynny newid gan bod o mor naturiol ac yn tyfu pryned da ni eisiau fo i peidio dweud y gwir ar y defed. Mae'n gynnyrch hollol naturiol. Dyna ni felly hanes y gwlan yn sydyn iawn a pa mor bwysig ydi o. Ac wrth gwrs mae bobl Llundain falle ddyle bod nhw fwy ymwybodol bod eu dinas fawr nhw wedi cael ei adeiladu ar y fasnach wlan fel llawer o lefydd eraill. Nicky Beinon di'r boi ma'n clirio'r bol, ond Rheinald Hughes wedyn, da ni'n edmygu'r gŵr yma, mae o wedi cyfrannu cymaint i'r sioe un ffordd neu'r llall. Wedyn draw â ni at John Frogat, golwg ar yn y fynta rwan, ond mae Nicky Beinon eisoes allan wrth i ochr o'n fanna gyda'i drydydd oen ac yn dysgu gwers i bawb ar yr hes yma ac i bawb sy'n cystadlu. Daliwch ati i neges Nicky Beinon a cadwch y safon ac mi fedrwch chi gneifio fel ydych chi'n mynd yn hun cystal ar rhai o'r bechgyn iau. Rhydwyn Preis yn y gorlan yma na i Rheinald Hughes. Mae yna gymaint o gyfeillachu o gydweithredu yma yn y sioe fawr yma wych i weld. Ond dyma fo'r bachgen y diwrnod yma. Does dim dwywaith amdani. Nicky Beinon yma hyn. Y power from the gower fe maen nhw'n gael fo. Lawr yr ochr ddwytha na rwan. Yn gneifiwr o fri ac yn gymeriad hoffus iawn. Yn gweld pawb wastad y gwen ac air da i ddeud. Ac yn annog y bobl ifanc yma i mewn. Ar 4 wedyn Hedd Ros yma'n hyn o ardal Llanuwchlyn yn sa i mewn am i oen nesa. Ond Nicky Beinon sydd wedi pwyso'r botwm coch. Hyfryd i weld o yn cadw'r safon mor llwyddiannus ac arfer.